Ali Soleh yang dari Unhas, dia alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole Gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah Gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna Gurutta iya, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipani tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah raponco. Antu dilo makkandang ko bela rondangnge. Ko imang, de. Ko imang, he. Jaji pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja makaleleangngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi na alena melo iya mangkang. Iya. Makoto Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikangngi, pengurus NU ki tu onna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan, pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi laingnge, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda, "Magi tatama NU, Ustaz?" Makkedaka, makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajian illau doangetto. NU mi. Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajian ko engka acara illau doangettokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Gitu. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pangajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangettokki. Gitu, gitu. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talao ko engka pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko il